Ki au nei, i ēnei rangi nei, he māmā ake tō te tangata tautoko i ngā kaupapa. He māmā ake. Tae noa, like runga i te Facebook, tukuna i runga i tō story i runga i te paeāhua. He māmā ake i ēnei rangi. Ko Safari taku ingoa, nō Rangitāne ahau. Engari he toronga ōku ki roto o Ngāti Kahu, Ngāti Maniapoto, Ngāti Kahungunu i Wairarapa, ā, Ngāi Tahu anō hoki, Ngāti Kuia, Ngāti Apa ki Te Rātō. Ā, ko ēnei, ko ēnei taonga i a mātou, he mea ā, whakamahi e mātou kia kaha ake te tūhonohono i waenga i a tātou. He māmā ake te whakaara kaupapa i te kotahi mīniti. You know, he māmā ake te tuku i ngā kaupapa hei hikitanga, hei hāpaitanga ake mō te tini, mō te mano. Koina te painga o ngā hangarau o tēnei ao. Nāku te papa, engari ehara mōku te papa. Ā, he mea i tīmata mai ai au, runga i taku whakapono, ā, ki te nui kē te mōhio i waenga i te iwi Māori mō ngā pēhitanga i runga i a te iwi Māori. Ki te nui, ā, te rere o te mātauranga i waenga kē i a mātou te iwi Māori mō te Tiriti o Waitangi, mō te Taraipiunara o Waitangi, mō he whakaputanga o te rangatiratanga o Niu Tīreni. Ki te kaha te rere o te mātauranga i waenga anō i a mātou te iwi Māori, he māmā ake te hāpai o te tini o te mano o te iwi mōhio. Nā reira, kia, ko, ko, ko te whāinga ia, kia nui ake te iwi mōhio, kia taea ai ā, te nui kē o te tangata te whawhai. Ka noho te kāwanatanga i raro i te tino rangatiratanga o ngā rangatira o ngā hapū. o ngā iwi, o te iwi Māori. Mena titiro ai tātou ki a He Whakaputanga, rima tau mua mai i te hainatanga o Te Tiriti o Waitangi, ka kīia ake tēnā, ehara te tino rangatiratanga i raro iho i te kāwanatanga. Engari, kua mōhio kē tātou, ko tā te kāwanatanga, ko tā te Pākehā mahi, he whiu atu te tino rangatiratanga ki hea rānei, me te whakauru te kāwanatanga hei reo anake. Ko wai te iwi Māori Pākehā rānei e tino ora nei? Kāre taea rātou te mea mai, oh, ko te iwi Māori e tino ora nei i tōna ake whenua. Ko wai te iwi nō rātou te nuinga o te whenua? Ko wai te iwi nō rātou te nui o ngā wai? Ko wai te iwi nō rātou te nui o te tangata e whai mahi ana, e whai mātauranga ana? Ko kore e noho i roto i ngā whare herehere. Hara tēnei te iwi Māori.